Non malom ke ajat ason ta digital akai binong. Lapusonsi ajat ason along sitame me rihing kedo kenangsot. Bonta me jongsi ave pulote ajat asai le klemji ta plengdamdedet asonsi mandetlo. Ahok hako ke kerosene pensi ajo me kachethor. Lapuson bonta non malom akai ke digital akai pinak ajok kerosene ajangthu ame kachethor abang avepinlo pule jongdam sita henone. Lasonsi Bokajan Sub Division angkang jasemet Deopani mate Arnam Langpi, Langchithing, Japralangso, Balipathar lapen Hanjanglangso malom akele me rihing kachethor ahok kave pen ajok rat atum akesung kachetong nang. Hanjanglangso along APDCL substation ke bikoklo. Bonta ladak along keklem achokomar atum methang asai kacheklemkle kepangkre pen ajok rat atum me rihing kachethor ahok kavepin khangjanglo. Anchot ta kali water pump do atum ta donak ajok lang kasiksak lapen fan haihui sitame me kave ajok kephang-ok pen ajok rat atum kesung kachetong nang. Lasi APDCL along keklem achokomar atum methang asai mesen pen kacheklem pame asonte mesenji. Me rihing kachethor anam sitame tubomlo lapen electrical duty anam sitame bill alongsi anam tudun nanglo. Lasi me rihing sitame chethorlong pame asonte pusi rat atum pen kachiningri pado. Langdam me, me rihing ari tovar along thengpi thengphrang aro kero, thengpi arong kebap haihui, sub line along anta rong asor methang methangsi kacheklem nang titi. Hanjanglangso along APDCL substation along achokomar atum aphan karju pen nangkachethakdun ke me rihing mate current kaheno haihui ke netum akam kali, lineman atum akamlo. Tangte me rihing kaheno along haihui ke mat atumlo keklem nangpo ke. Current jongsi kaheno dak do pusitame kasemar damji aphan keklem kepader haihui ke APDCL SDO atum kachelang kepangkre ajoklo pusi ke-ongdung arat atum pen lamthe ripdunlong. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.